Tangguang dendang cimpago talang, kami kambangkan seni tradisi, buliah budaya ijannyo ilang. Awa mulo rundiang disabuik, samo manyarah pado Allah, samo mangikuik kato Nabi, Allah Ta'ala kayo sungguah, Muhammad Rasul Ilahi. Di hari sahari nangko dunsanak, antah hari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak. Ayolah dunsanak, duduaklah sanak tanang-tanang, kami ka bagurau di udaro, dibukak lagu jo singgalang, cuitu gurau nan biaso. Ko nyo sanak, dangan dek dunsanak, singgalang. Anak randau, tambah lalai ari, insan jauah. Ampun baribu kali ampun, ampun sabaleh jo kapalo, ampun sabaleh jo kapalo, Tuan den dima, dima nyo kini. Disusun jari nan sapuluah, mintak ampun lai karang basamo, mintak ampun ka urang basamo, Tuan den dima, dima nyo kini. Bukak lagu jo singgalang, baitu gurau nan biaso, baitu gurau nan biaso, Tuan den dima, dima nyo kini. Duduaklah sanak tanang-tanang, ka bagurau kito di udaro, ka bagurau dek di udaro, Tuan den dima, dima nyo kini. Iyolah dunsanak, permintaan tadi baburu babi. dunsanak, kito puta baliang-baliang ka mudiak arau. Mudiak arau. Panjang bana lagu nan iko, Amak oi. Tukalah lagu ka nan lain. Oi, ka nan lain, Amak oi. Kasansai lamo bana ko. Oi, nan karatau madang di ulu, oi, nan babuah babungo balun, rancak marantau, Zulpan dolu, oi, nan di kampuang paguno balun, marantau bujang marantau. Mintaklah lagu, oi, nan taragak, usahlah sanak, oi, banyak pikia di rantau urang, di kampuang mukia mungkin ka jadi, oi, bujang lapuak ka sansai. Oh, bujang di rantau. Babaliaklah jangoi, bujang dahulu. Oi, nan bagurau, kito bagurau, mintaklah lagu. Oi, nan taragak, oi, ko lah lamo bujang di rantau, oi, parik urang, hai, usah dirompak marantau, oh, bujang marantau. bana kini ko badan. Seso sia ka den kadukan, sansaro badan bana ko. Rumpuik saruik panyalawa, paneh badan manangguangan. Sakik iduik sanang lah baa, sansaro badan manangguangan. Sawah gadang panjang bakelok, ujuang mambaok untuak juo. Payah mancintokan nan elok. Tuang mambaok buruak juo, buruak juo nan kanduang ai. Mamintak ka Koto Tuo, bialah kami manenangan. Bia diansuah mandendangan, Koto Tuo laju mamintak. Alah dihino dimanuangan, ka sansai juo musim kini. Sansai badan manangguangannyo. Digeser ka racun dunia, lah panjang bana lagu iko. Sanang-sanang sanak mandanga, lah panjang bana Koto Tuo. Ya, racun dunia. racun dunia, ka mano lagu dikelokkan, kito ka sapo-sapo dulu dunsanak, penonton-penonton kito nan hadir malam kini ko. 226 dunsanak, co nan biaso dunsanak bantu baliak mambagikan supayo rami pulo penonton kito malam kini ko dunsanak. Ado Zul Family Meli. Yo, sabanta dunsanak, ado pengumuman di masajik. Sabanta dunsanak. Oke, tadi minum air. Ayolah dunsanak, kironyo urang maimbauan ka rapek PKK ko dunsanak, tapi malai dek tasangkuik siko baru. Beko se dituruik nak sanak. Baleh. Ado Zul Family Meli, Cik Meli sedang menonton, bantu bagikan, Cik. Mak Katik Maju Indo, selamat malam, Mak Katik. Abak Paja sedang menonton, Talang Sarumpun sedang menonton, Rilon Michael sedang menonton, Arisa Tanjung sedang menonton, Rina sedang menonton, Zainal, Zulfat Fedri, Arne, selamat malam Uni, selamat malam, salam-salam ke keluarga kito nan berado di Padang, ado Dakamril, ado Suwarni Ratih. Dunsanak, jan lupo mansubscribe channel YouTube kami, Saluang Dendang Cimpago Talang, jo channel YouTube Malam Bagurau Owek-Owek. Dunsanak, untuak nan ka badonasi malam kini ko, itu silahkan ka nomor rekening nan lah diterakan di ateh, Bank Nagari, atas nama Hendra, yo dunsanak. Kito buka kambuik nan iko, dunsanak. Ado Zulkanedi Malimpono, "Assalamualaikum, Kerinci hadir." Ado Rosnayanti, "Siap penonton teladan dari Batam." Sanak rindu kampuang. Ayolah dunsanak nan barado di Batam atau di sekitarnyo nan rindu jo kampuang halaman, dangakan kami sanak satiok ari Kamih jo satiok Minggu malam. Di jam nan samo yo dunsanak, kami hadir mangawani dunsanak, 2 jam atau 3 jam ka muko yo dunsanak. Ado Samsul Hidayat, ado Dubalang Sati. Ya, dunsanak kito nan barado di Padang. Salamaik malam Dubalang Sati, bantu bagikan ka grup-grup Facebook. Salam-salam spesial, salam istimewa dari kami keluarga besar Cimpago Talang. Untuak keluarga besar kito, lewat Dubalang Sati kami sampaikan nan barado di Kampuang Jambak Saiyo, tantunyo di Kota Padang tercinta, yo dunsanak. Bonjour dunsanak, thank you, ceknyo. Ado Muslim, jempolnyo gadang, Rahmadani Caniago, sa menonton. Muksin Buyuang, Metro Lampung hadir. Metro Lampung ko, kami ka diundang mah ka Metro Lampung ko. Ado Rian Safril, ado Riani Safril, Riani Safril, banyak tepuk tangannyo. Tarimo kasih, Rizal Mersing, Al Fajri, Alfa Rizky, Rangkoto STK, Effendi Bin, Teluk Intan Malaysia hadir, selamat bagurau sanak, semoga sukses. Terima kasih, Effendi Bin. Kok ado nan ka badonasi dari Malaysia, dari Japang, dari ma buliah, itu ka nomor rekening nan lah diterakan di ateh. Ado Akmal Chan minta lagu ciek sanak, judulnyo Singgalang. Jadi, ado Zulfahmi Tanjung, ado kambuik-kambuik nan lain nan ka dibacokan. Yo dunsanak, sakali lai dunsanak bantu share yo dunsanak, 247, minggu patang kito tembus 500 yo dunsanak. Kini 241. Tolong bagikan baliak dunsanak, sudah tu jan lupo mansubscribe channel YouTube kami, Saluang Dendang Cimpago Talang, jo channel YouTube Malam Bagurau Owek-Owek. Ado M Yogi Saputra, "Assalamualaikum Niel, Palambayan hadir. Niel, buliah minta lagu Antah Iyo Antah Tido ciek Niel?" Antah Iyo Antah Tido tu minggu malam se ndak, Yogi? Nyo jo rabab ancak mah, jo saluang ko ndak takaja dek nyo doh. Ado Muhammad Fauzi, Lampung Barat hadir, selamat malam. Ado Nani Melayu, Bandung, selamat malam, Bandung. Rudianto, Cikarang, Bekasi hadir. Pacah Montir, Cik Ni. Muksinar, Medan hadir, mantap. Terima kasih, ado Da Rajo Sampono. Da Rajo Sampono ko rancak bungo. Terima kasih, Da Rajo, Dang Rajo Afrizal Yuza, rang Solok di Mato Aia. Bakandak lagu, apo ko? Bakandak lagu Kutang Barendo, mokasih. Yo, John Caniago, Lubuak Aluang hadir, Luki Effendi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Rusli Kana, ko acara apo tu? Lah. Rusli Kana, dima Rusli Kana ko, uda, adiak atau baa ko, mamak? Acara ko adolah malam bagurau. Iko caro kami sabagai saniman tradisi untuk melestarikan budaya tradisional Minangkabau. Jadi, jo caro iko lah dunsanak, di tangah pandemi covid ko ha, daripado kesenian kito abih dimakan zaman, indak tahu beko bantuak kesenian saluang dendang ko, jo caro iko kami kembangkan budaya awak ko. Jadi, acara kami ko satiok ari Kamih malam, kalau nan ka badonasi tu silakan dunsanak, tapi donasi bukanlah tujuan utama kami untuk maadokan acara ko dunsanak. Jadi, tujuan kami untuk memang betul-betul melestarikan seni budaya tradisi nan lah kito punyo. Jo iko kami bisa menggerakkan dunsanak. Iko contohnyo, iko bantuaknyo karya-karya kami, kami sajikan malam kini ko yo dunsanak. Jadi tu yo Rusli Kana, itu bantuak acaranyo. Jadi kok ado donasi untuk donasinyo tantu, karano kami memang ikhlas beramal sajo dunsanak. Tapi kalau dunsanak lo ikhlas lo berbagi rezeki jo kami, itu tantunyo untuk pambali rokok, tukang saluang, jo tukang gandang, tukang dendang bagai. Untuk lanjo tukang dendang. Yo ilangnyo. Ayo dunsanak, apo lagu kito lai? Singgalang Tambarendo. Bantu bagikan baliak dunsanak, 263, kito tembus 500 malam kini ko. Sarupo ado Suwarni Ratih, salamaik malam, Yunita Fitri sedang menonton, ado Ira Amri, salamaik malam, Bu, Bu Ira. Bantu bagikan, Bu. Ya. Jadi, dunsanak, lokasi kito malam kini ko, kito barado di Kanagarian Salimpek, Jorong Salimpek, Kecamatan Limbago Mati, Kabupaten Solok. Yo, karano untuak nan Kamih malam ko, untuak Minggu malam, dunsanak, jan lupo saksikan kami live di fanspage Malam Bagurau Owek-Owek, dunsanak, dari pukul 8 sampai pukul 11. Itu tampeknyo di Taman Budaya Sumatera Barat di Padang, yo, dunsanak. Jadi, dunsanak, cara kami ko, kami mambuek kegiatan ko duo kali saminggu, Kamih malam satiok pukul 8, disambuang jo Minggu malam satiok pukul 8 lo, sanak. Kalau Minggu malam itu tampeknyo di Taman Budaya Sumatera Barat di Padang tantunyo, yo, dunsanak. 309, dunsanak, kito tembus malam kini ko, bantu bagikan baliak, dunsanak. Jan lupo man-subscribe channel YouTube kami, Saluang Dendang Cimpago Talang, jo channel YouTube Malam Bagurau Owek-Owek, dunsanak. Di situ banyak lagu-lagu baru kami, dunsanak. Bisuak ado Buruang Bondo. Tu nan terbaru, yo, dunsanak. Tolong dunsanak caliak, dunsanak tonton dulu, baru di-subscribe. Nah, karano bitu dunsanak, kalau dunsanak langsuang subscribe sajo, hilangnyo dunsanak. Ndak jadi tabaconyo doh. Jadi dunsanak tonton dulu, habis tu di-subscribe, dunsanak komen, dunsanak bagikan. Nah, iko bitu pulo dunsanak. 316 malam kini dunsanak, dunsanak bantu mambagikan. Nah, yo dunsanak.